Selamlar, Teknoloji Odası'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben İlker Akanter. Bu bölümde sizlere daha önce incelemiş olduğumuz Acer Nitro 5 cihaza RAM upgrade yapacağız. Sonucunda RAM geldi. Şöyle gölge tarafa atayım, daha rahat görürsünüz. RAM geldi, cihazın sahibi cihazda RAM'i de getirdi. Şimdi RAM upgrade yapacağız. Bu cihaza sahipseniz RAM'i nasıl değiştirebilirsiniz? Hem onun rehberi olacak bu, hem de 8 GB tek kanal yerine 16 GB çift kanal olduğu zaman bilgisayarın genel performansı ne kadar artmış onu göstereceğim size. Gelin laf fazla uzatmadan RAM'i takmaya başlayalım. İnceleme videosunu izlemediyseniz şöyle açıklayayım. Cihazın çerçevesinde vidalar var. Bu vidaların hepsini söktükten sonra kapağı çıkartabiliyoruz. Vidaları söktükten sonra mümkünse elinizde şu iki tane alet ya da buna benzer bir şeyler olsun. Bu sayede kasaya zarar vermeden açabilirsiniz. Öncelikle yan taraftan şöyle bir ufaktan dalışımızı yapıyoruz. Cihazın üzerinde Hynix'in bellekleri mevcut. Şöyle odaklayayım. 8 GB PC4 3200 MHz. Biz buna bu sefer Kingston takacağız. Bu da 8 GB PC4 3200 MHz. Bu işi yapmadan önce benim size önerim bir musluk ya da kalorifer peteğine bir dokunun. Üzerinizdeki statik elektriği atın. Çünkü RAM'ler çok hassas cihazlardır. Üzerinizdeki statik elektriği aldığı zaman o statik elektriği boşaltmadan ne yazık ki çalışmazlar. O yüzden bu işlemlere başlamadan önce ben şimdi gideceğim, lavaboya dokunacağım. Aynısını size de öneriyorum. Şurada gördüğünüz gibi anakartta bir çentik var. RAM'in üzerinde de bir çentik var. Bu çentikler şöyle baktığınızda eşit hale gelecek. Şu şekilde takıyorsunuz. Şöyle hatta size olabildiğince yakınlaştırayım. Daha rahat görürsünüz. Şöyle yanlamasına. Bu tüm notebooklarda geçerlidir. RAM'ler böyle takılır notebooklarda. SODIMM diye geçer bunlar. Şu açıyla takıyorsunuz RAM'i. Taktıktan sonra aşağı doğru bastıracağız. Çıt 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 diye ses gelecek. Evet. Şu kenarlar RAM'i tuttu. Şu anda 8 GB'lık daha RAM taktık. Total 14 GB RAM oldu. Benim size önerim kasa kapağını kapatmadan makineyi bir çalıştırın. Hatta şu şekilde beraber yapalım. Şu örtüyü alalım. Burada bir şey olmasın. Altında mutlaka temiz olsun. İçine kaçmasın. Vida kısa devre yaptırmasın. Şöyle. Makineyi bir çalıştırın. BIOS'a ya da Windows'a bir bakın. Eğer RAM'inin tamamını görüyorsa o zaman sıkıntı yok demektir. Gördüğünüz gibi bilgisayarımız şu anda 16 GB RAM oldu. İki tane farklı marka RAM'i çalıştırabildik. Şimdi kasayı toplayalım. Testlere geçelim. O sırada da dual channel olup olmadığını kontrol ederiz.
Samurai sword on my back. You don't know how to act. Maybe you should relax. Maybe you should relapse. Just kidding. Oyun benchmark sonuçlarını gördünüz. Şimdi de sentetik test sonuçlarını görüyorsunuz. Videonun sonunda 8 GB RAM ve 16 GB RAM'de performans farkını sizinle paylaşacağım. Oradan detaylı görebilirsiniz. Yer yer ciddi anlamda artışlar mevcut. Çift kanal bellek Ryzen işlemciler için gerçekten çok önemli. Performansı ciddi oranda arttırıyor. Ayrıca bu videoda gördüğünüz RAM takılma tüm notebooklar için geçerli. Aynı şekilde takıyorsunuz SODIMM bellekleri. Umarım video sizin için faydalı olmuştur ve beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz lütfen Teknoloji Odası YouTube kanalımıza da abone olmayı ihmal etmeyin. Bu bizim için çok önemli. Ayrıca bize Discord sunucumuzdan, Instagram'dan, Facebook'tan ve Twitter'dan ulaşabilirsiniz. Ayrıca teknolojiodası.net web sitemizden de bizimle iletişim kurabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.